сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫивӗч ыйтусене пӗрлехи вӑйпа республикӑра муниципалитет пӗрлешӗвӗсен съезчӗ иртет. Паян ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансен кунӗ. Чӑваш Енре ҫак юхӑм 50 000 волонтера пӗрлештерет. Автобуссем ҫӳренӗ, анчах чарӑнусем аякра пулнӑ. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне татса пама хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнӑ. Ялти шкулсенче ҫамрӑк вӗрентекенсене кӗтеҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекен тытӑма ҫӗнетни вара республикӑра кадр ыйтӑвне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте ҫак ӗҫри ҫӗнӗлӗхсемпе ҫитменлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Пулас вӗрентекенсене ир-ирех вулавӑшра курма пулать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май кунта электрон системӑпа усӑ кураҫҫӗ. Кӗнеке вырӑнне вара алла планшетсем тытаҫҫӗ. Ялсенче ҫӗкленекен ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем паян хуларисенчен нимӗнпе те кая мар. Вӗсенче ӗҫлеме вара пысӑк пахалӑхлӑ специалистсем кирлӗ. Оксана Салмина мӗн пӗчӗкрен вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Алла диплом илсен вӑл тӑван Патӑрьеле таврӑнма палӑртнӑ. Тӗллевлӗ майпа вӗренме май пурри чылай пулӑшрӗ тет пулас вӗрентекен. 2015 ҫулта эпӗ Чувашский государственный педагогический университета поступать турӑм. Эпӗ ӗнтӗ малтанах целевой направлени илтӗм. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ малтанах пӗлеттӗмччӗ Патӑрьел районне калле май килесси пирки, ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫавӑн пек направлени илес терӗм. Ним начарри те унта ҫуккӑ, вӑл пулӑшать ҫеҫ. Юлашки курсри студентсене целевое направлени илнӗскерсене стипенди параҫҫӗ, вӑл 1000 тенкӗ. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫултан кашни ҫул целевое направлени илнӗ студентсене стипенди пама тытӑнаҫҫӗ. Паллах, студентсемшӗн хушма укҫи ытлашши пулмӗ. Диплом илнӗ ҫамрӑк специалистсемшӗн вара патшалӑх пулӑшӑвӗ тата та пысӑк тӗрев пулмалла. Оксанӑна та ытти чылай ҫамрӑк пекех яла таврӑнсан ӑҫта пурӑнасси шухӑшлаттарать. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан «Земство учителӗ» программа ку ыйтӑва татса памалла. Пирӗн хулари шкулсене те, ялти шкулсене те, ача-пӑча садиксене те специалистсемпе тивӗҫтермелле. Вӑл пирӗн патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ, вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, 2020 ҫултан пуҫласа пӗрремӗш сентябрьчен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ мӗнле пуҫланать, пирӗн ҫӗнӗ программа пуҫланса каять. Земский учитель тетпӗр. Кам ял тӑрӑхне кайса ӗҫлесшӗн шкулта, вӗсене параҫҫӗ бюджетран 1 миллион тенкӗ. «Земство учителӗ» программӑпа ялти шкула ӗҫлеме каяс текенсенчен документсене кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухакансен 70 проценчӗ паян хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Ҫӗнӗ программа вӑя кӗрсен вӗсен хисепӗ татах та ӳсмелле. Тӗллевлӗ майпа вӗрентекенсене хатӗрлесси педуниверситетшӑн, паллах та, питӗ пысӑк тӗллев. Мӗншӗн тесессӗн ку Чӑваш Республикине вӗрентӳ ӗҫне аталанса пыма специалистсене хатӗрлеме май парать. Мӗншӗн тесессӗн вӗренекенсемшӗн питӗ усӑллӑ меслет. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем малтанах пӗлсе тӑраҫҫӗ, ӑҫта ӗҫлеме каймалла, мӗнле специальноҫе алла илме. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ыр ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ шкул йышне кӗнӗ. Паян Красноармейски салинче районсемпе хуласен, ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта республикӑри муниципалитет пӗрлешӗвӗсен черетлӗ аслӑ пухӑвӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Канашлура халӑх пуҫарӑвӗ программа мӗнле ӗҫлесе пынине сӳтсе яврӗҫ. 2017-мӗш 19-мӗш ҫулсенче халӑх пуҫарӑвӗ программӑна 287 хула тата ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Пине яхӑн проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Пурӗ 609 миллион тенкӗлӗх. Ытларахӑшӗ ҫул юсассипе, масар таврашне тирпейлессипе, ача-пӑча, кану лапамӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки шухӑшлакансем те пур. Программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет пулсан та йывӑрлӑхсем сахал мар. Калӑпӑр, проект тӑвакан организаци ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та ӗҫ вӑраха тӑсӑлса каять е документа темиҫе хутчен тӳлетме тивет. 2020 ҫулта пурнӑҫа кӗртме 741 проект тӑратнӑ. Раштав уйӑхӗн 4-мӗшӗччен кашни ял тӑрӑхӗ конкурса хутшӑнма пултарнӑ. Конкурса ҫулталӑк вӗҫӗнче ирттерни вырӑнти влаҫ органӗсене ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче яваплӑ подрядчиксене тупса ҫуллахи ӑшӑ кунсенче проектсене пурнӑҫа кӗртме май парать, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Район тата ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене ыран малалла сӳтсе явӗҫ. Съездӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Шупашкарта иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ куллен халӑхпа хутшӑнать. Юлашки вӑхӑтра Михаил Игнатьев районсене тухса ҫӳренипе предприяти-организацисене ҫитнипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Ҫынсене канӑҫ паман ыйтусене массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ та тӑтӑшах хуравлать вӑл. Ӗнер республика ертӳҫи наци тата тӑван радиосен тӳрӗ эфирне хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулӑва Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин кӑларӑмӗсене интернет урлӑ куракансем пӑхма пултарчӗҫ. Калаҫӑва «Хыпар» тата «Советская Чувашия» хаҫатсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Паян вара Михаил Игнатьев «Про Город» журналисчӗсемпе тӗл пулчӗ. Хаҫат вулакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем тухӑҫлӑ пулнине республикӑра пурӑнакансем ӑнланса илчӗҫ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май килет. Ыттисене яваплӑ министерствӑсемпе район ертӳҫисем патне ҫитереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вара вӗсене мӗнле татса панине сӑнасах тӑрать. Хуласемпе ялсенче кашни ҫулах машинсен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та ҫул яка ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та пулмалла. Ҫулсене юсанӑпа танах вӗсене ҫутатмалла, каҫӑсемпе чарӑну вырӑнӗсем тумалла. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сосновка поселокӗнче чарӑну вырӑнӗсем йӗркелеме май килнӗ. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем нумай ҫул хушши кирлӗ вырӑна, хулана тухса ҫӳреме мелсӗр пулнипе нушаланнӑ. Автобуссем ҫӳренӗ-ха, анчах чарӑну вырӑнӗсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫакӑ уйрӑмах ӑмӑр ҫанталӑкра аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн, ача-пӑчаллӑ амӑшӗсемшӗн кансӗр пулнӑ. Пурӑнакан ҫурт патӗнчен транспорт чарӑнакан вырӑна самай утмаллаччӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Халӗ кунта хӑрушсӑр тата пахалӑх автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ чарӑну вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсене пурнӑҫлама хыснаран 1 600 000 яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чарӑну вырӑнӗсен тӗлӗнче тротуарсене ҫӗнетнӗ, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑсем йӗркеленӗ, ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтарнӑ. Пире питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ кунта тухса ҫӳреме халь. Унччен кансӗрччӗ, остановка кунта марччӗ, утмалла аякка. Халь ҫав тери лайӑх. Тухан ларан автобуссене автобуссем лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Остановкисене питӗ хитре туса панӑ, вырӑнта туса панӑ, ҫуртсемпе юнашар. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗ ҫывӑхӗнчи чарӑну вырӑнӗсене те ҫӗнӗ сӑн ҫапни сисӗнет. Кунта та юсав ирттернӗ. Пӗр енче чарӑну вырӑнне йӗркеленӗ, тепӗр енче вара киввине юсаса тротуар сарнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ҫула хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫеҫ тухаҫҫӗ. Хӑтлӑхлӑ чарӑну вырӑнӗ ҫул ҫӳреве мӗнлерех ирттерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Андойникова, Валерий Ризюков. Ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтерни ҫуран ҫӳрекенсене те, транспортпа чупакансене те меллӗ. Ҫутӑ юписене федераци трасси ҫинче вырнаҫтарни вара аварисен шутне чакарма май парать. Анчах тепӗр чухне ҫак ӗҫе прокуратурӑн хутшӑнма тивет. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫул ҫинче синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухма пултарать. Инкек никама шеллемесӗр пурнӑҫа вӑхӑтсӑр татать. Чылайӑшӗ астӑвать ӗнтӗ, пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче М7 трассӑн 647-мӗш ҫухрӑмӗнче автобус аварие лексе 11 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑччӗ. Ҫул-йӗр ҫинче синкерлӗ лару-тӑрусенчен сыхланас тесен ҫул ҫӳрев паллисене тимлӗх уйӑрмалла. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Саккунпа килӗшӳллӗн каҫ-кӳлӗм, чарӑну, ҫуран ҫӳрекенсен каҫмалли вырӑнӗсене, кӗпер урлӑ выртакан ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Мӑн Карачура тӑрӑхӗнче М7 ҫул ҫинче Волга, Вятск, Управтодор пӗрлешӳ ҫак тивӗҫсене пурнӑҫламан. Ҫакна май Шупашкар хулин Ленин районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак ыйтӑва татса панӑ. Халӗ ҫул хӗррипе ҫутӑпа тивӗҫтерекен юпасем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене нумай пулмасть вӗҫленӗ. Ҫакӑ синкерлӗ лару-тӑру шутне чакарма пулӑшӗ тесе шанаҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Ритков. Шупашкар ҫулран ҫул капмарланса пырать. Кунта ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ, ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗклеҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗ илемлӗ ҫеҫ мар, кунта пурӑнакансемшӗн меллӗ те пулмалла. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫуран ҫӳрекенсем валли ятарлӑ тротуар, автомашинӑсем валли ҫул тумалла. Анчах тӗп хулари Хӗвеллӗ тата Уҫӑ уҫланкӑ микрорайонсенче пурӑнакансем ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ. Асламас урамӗ енчен Хӗвеллӗ микрорайона илсе ҫитерекен тӗп ҫул ҫинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хӗвеллӗ бульварта 400 метр тӑрӑшӗ ҫӗнӗ ҫул сараҫҫӗ. Ӑна раштав уйӑхӗнче уҫмалла. Ҫӑмӑл автомашинӑсем ҫӳрекен вӑхӑтлӑх ҫулсем вара документсем тӑрӑх вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Ҫак ҫула хупса унта та юсав ӗҫӗсем ирттерни тарӑхтарать те халӑха. Нумай пулмасть кунта йывӑр техника ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫакна май тимӗр урхамах хуҫисен киле ҫитес тесен урӑх ҫул-йӗр шырама тивет. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳрекенсем те кӑмӑлсӑр. Тавра ҫулпа ҫӳремелле. Анчах та кӗске ҫулпа ҫӳреме хӑнӑхнӑ ачасем трактор-машина ӗҫленӗ тӗлтенех сукмакне такӑрлаҫҫӗ. Каҫпа тӗттӗм, курӑнмас, ачасем хӑраҫ, техникӑсем чупса ҫӳреҫ. Лере кайсассӑн тӗттӗм, курӑнмас, ачасен шкултан килме йывӑр. Ну, ахаль ҫынсене те ӗҫрен килме те кайса ҫӳреме, таҫтан ҫӳремелле пулать ытларах. Ача хыҫҫӑн шкула кайса илетпӗр. Халь паян кайса леҫрӗм техникӑсем чупса ҫӳренипе. Кашни кунах чарӑну е лавкка патне ҫитес тесессӗн ҫавра ҫулпа кайса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтармалла. Ҫуран утни тем мар-ха тесе пӗлтереҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Анчах ун патне ҫитес тесен те йывӑр техника тӗлне утса тухатӑн. Ку вара ватӑ ҫынсемшӗн, ачасемшӗн, кӳмене тӗксе пыракан ҫамрӑк амӑшсемшӗн уйрӑмах хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Татьяна Гаврилова хӑйӗн ҫемйипе уҫӑ уҫланкӑра пурӑнать. Пӗчӗк пепкесемпе пӗрле ача кӗтекен хӗрарӑма чарӑну патне ҫитме ҫав тери йывӑр. Манӑн икӗ ача, кӗтепӗр виҫҫӗмӗшне. Вот уже скоро больницӑна час-часах ҫӳреме приходится. Икӗ ачапа йывӑртарах ҫул ҫине, остановка ҫине тухма. И строительный техника ӗҫлет кунта. Эпӗ анчах мар, пӗчӗк ачасам та, первоклассниксам ҫӳреҫ ҫак ҫулпах. Хӑш-пӗрисем ашшӗ-амӑшсӑр, хӑйсем тӗллӗнех ҫӳреҫ ашшӗ-амӑшсӑр. Ҫул ҫинче КАМАЗ водителӗсем курмасан та вӗсене пултараҫ, вӗсем мӗншӗн тесен пӗчӗккӗ. Хӑш-пӗрисен иккӗмӗш смена. Тӗттӗм курӑнмасть. Пӗр сукмакпа ҫӳреме техника ӗҫленипе йывӑр пулсан, тепӗр ҫулпа кайсан самантлӑха тимлӗхе ҫухатсанах хӑмасенчен ӑсталанӑ вӑхӑтлӑх тротуар ҫинче шуса ӳксе аманма та пулать. Каҫкӳлӗм вара кунта ҫутӑ та ҫук. Микрорайонта пурӑнакансем ҫапах та ҫивӗч ыйтӑва татса парасса шанаҫҫӗ. Шанатпӑр, пурте шанаҫ ӗнтӗ. Пурте кунта халь ҫамрӑксем пурӑнаҫҫӗ. Пӗчӗк ачасемпе, поляскӑсемпе ытларах. Эпир ват ҫынсем хотя унтан-кунтан ҫӳрекелӗпӗр. Ҫамрӑксене обязательно кирлӗ. Троллейбус кирлӗ, автобус кирлӗ. Маршруткӑсем хотя бы, троллейбус обязательно. Ҫак ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ирттернӗ тӳрӗ линире те хускатрӗҫ. Ҫак чӑрмавсем вӑхӑтлӑх ҫеҫ пулнине палӑртрӗ вӑл. Эрне вӗҫлениччен ҫуран ҫӳрекенсен утмалли ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтерӗҫ. Вӑхӑтлӑх чӑрмавсем вӑхӑтлӑх ҫеҫ пулӗҫ-ши? Ҫакна вӑхӑт ҫеҫ кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Президент гранчӗсен фончӗн общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне 8000 яхӑн услам туман пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри хастарсем те пур. Чӑваш Енри услам туман пӗрлешӳсем тупӑшӑва 55 заявка тӑратнӑ. Укҫа-тенкӗ выляса илес текенсен йышӗнче ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем нумай. Палӑртнин пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Грант илекенсен ячӗсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пулӑшу укҫине пуш уйӑхӗнчен пурнӑҫа кӗртме пуҫламалла. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем кӑҫал та ку конкурса хутшӑннӑ пулнӑ. 122 заявка тӑратса 28 проектшӑн кӗмӗле тивӗҫнӗ. Вӗсем чун-чӗре ыйтнипе ырӑ тӑваҫҫӗ, ҫынсене кирек хӑш самантра та пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫапла сӑмах ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫинчен. Паян шӑпах вӗсен уявӗ. Чӑваш Енре те волонтерсен юхӑмӗ анлӑ сарӑлнӑ. Уявра та вӗсене тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнче хаваслӑ лару-тӑрура тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав туса чысларӗҫ. Ырӑ куҫу ура тӗллетӗр, ырӑ аллу ырӑ ӗҫ тутӑр теҫҫӗ халӑхра. Мӗн ачаран ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине ырӑ ӗҫ тума вӗрентет. Ӳссе, аталанса пынӑҫемӗн кашни ача ҫын ыйтмасӑр-хушмасӑр ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшни, ыттисене те хавхалантарни чуна савӑнтарать. Вӑхӑтне, вӑйне хӗрхенмесӗр усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансем сахал мар пирӗн хушӑра. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ те ҫулсеренех аталанса вӑй илсе пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1700-е яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнӗ. Вӗсенче вара 50 000 яхӑн волонтер тӑрӑшать. Вӗсем халӑха тӗрлӗ ӗҫре пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӑйпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та йывӑр самантсенче хавхалану туйӑмне парнелеҫҫӗ. Кӑҫал та пысӑк ӗҫсемпе палӑрнӑ вӗсем. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа ирттернӗ уявсенче уйрӑмах лайӑх палӑрнӑ вӗсен тӑрӑшулӑхӗ. Волонтерсем тӑвакан ӗҫӗн шучӗ те, виҫи те ҫук. Ӑна укҫапа та хаклаймӑн. Ҫакна уявра пухӑннисем волонтерсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр хут палӑртрӗҫ. Волонтер ӗҫӗ – пурнӑҫ йӗрки, чун ыйтни пулнине пытармаҫҫӗ хастарсем. Ҫак ӗҫ чуна пуянлатнипе пӗрлех савӑнӑҫ парнелет, теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ ҫынсене чунтан, чӗререн пулӑшатӑп. Вӗсене пулӑшнӑ чухне вӗсем савӑнаҫҫӗ, йӑл кулаҫҫӗ. Ҫакӑ мана малалла ӗҫлеме пулӑшать. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшет. Ку ӗҫе эп чунтан ӗҫлетӗп. Малалла та ҫын пек лайӑх ҫынсемпе ӗҫлес килет. Ырӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ каччӑсемпе хӗрсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑрӑшуллӑ яш-кӗрӗмӗн хӗрсен куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑни палӑрать. Вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни малалла тӑрӑшса ӗҫлеме, ырӑ ӗҫсем ытларах тума, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса палӑрмалли ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Зюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче пӗр-пӗрне ҫирӗп сывлӑх тата пылак пурнӑҫ сунатпӑр эпир. Пурнӑҫӗ пылак пултӑр тесен вара ҫывхарса килекен ҫула пылак ҫимӗҫпе кӗтсе илмелле. Планета кондитерски уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Тутлӑ ҫеҫ мар, илемлӗ тортсем сӗнет вӑл. Кун пек торт Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне чӑнах та капӑрлатӗ. Уяв теттисем-и, Хӗл Мучи е Ҫӗнӗ ҫул палли йӗке хӳрей пурте вырӑнлӑ пулӗҫ. Торт тути пирки вара иккӗленмелле пулмӗ. Республикӑра пурӑнакансем ун пахалӑхне пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пылак ҫимӗҫе консервантсемсӗр пӗҫереҫҫӗ. Ҫакна ҫимӗҫе вӑрах упрама юраманни те ҫирӗплетет. Тутине кура вара вӑл пурне те тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ ҫул торчӗн никӗсӗ кирек мӗнрен те пулма пултарать. Безе, суфле, пыл хушнӑ чуста е бисквит. Тутлӑ пашалусене эсир юратакан кремпа ҫыпӑҫтарӗҫ. Банан е киви хушнине те, пӗҫерсе ҫупа хутӑштарнине те, сырлине те, шоколадлине те тӑваҫҫӗ. Ҫиелтен ӑна мастикӑпа хупласа илемлӗ кӗлетке е аппликаци лартӗҫ. Ӑна кондитерсем хӑйсем те сӗнме пултараҫҫӗ. Эсир илсе килнӗ эскизпа та тӑваҫҫӗ. Ҫак илемлӗ теттесем ҫиме те тутлӑ. Асӑнмалӑх хӑварас тесен вара упрама та пултаратӑр. Типнӗ хыҫҫӑн чӑрӑш ҫине ҫакма та пулать. Ӗҫри уяв-и, килти сӗтел-и, тус-юлташсемпе ирттерекен хаваслӑ каҫ-и, кун пек торт пурне те тӗлӗнтерӗ. Ӑна маларах саккас пама ҫеҫ ан манӑр. Торт тума пӗр кунран пуҫласа пӗр эрне таран кирлӗ. Ентешсем, сире «Кондитерская планета» ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе хаваслӑ саламлать. Ырӑ сывлӑх, юрату, телей тата ӑнӑҫу сунать.